150 человек прошло с Братслава. 6 дней шли. На хвалу Божию і на бажання Деві Марії 28 червня вирушила пілігримка з Баранович. Я думаю, что вы самые шумные. Тише. Разом з нами крочили 4 святари, 4 клірики і 11 сестер законних. Дякую. Другая уже пилигримка с Гродненской диецезии кармелитов Босых, Будагай Будслав. Человек все лето пришло с Борисова. Отлично. Самая еще есть информация. 10 человек байкеров приехало с Польши до нас.
Я ж ходила на І коли ви встали і зробили крок, і пізніше піднімали руку, що ви несправедливі, то пам'ятайте об тим, що ви потребуєте супольності. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, а избавь нас от злого. Предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего, Иисуса Христа, который просит за грехи наши и всего свету. Вітаю всіх пілігримів з Білорусі, з-за межі. І дякую Богу за гэтую магчымасць, што мы чарговы раз можам звярнуцца да Бога прадстаўніцтвам нашай маці, опекунки, Божьей Мати Буцлаўскай. Сердечно приветствую тех, кто говорит по-русски. Все, наверное, говорят по-русски, но молятся по-русски, особенно паломников из России. Спасибо, что вы также с нами. Serdecznie witam i pozdrawiam tych, którzy modlą się po polsku. Z Białorusi i z Polski i z innych krajów, z Litwy też widziałem. Dziękuję za waszą obecność. Širdingai sveikinu svečius iš Lietuvos. Dėkoju už tai, kad jūs esate šiandien su mumis. I cordially greet all foreign pilgrims. Thank you very much for your presence here, and let us pray together to our Heavenly Mother. Thank you very much for your presence. І многие з нас молились долгие десятигоддзі, каб настала гэтая свобода веравызнання. І сёння мы цешимся гэтай свободой. Цешимся, аднак гэта не толькі дар, але таксама і заданне. І цяпер нам трэба ўсім належным чынам выкарыстаць гэтую свободу, каб Христова правда не была выпустошана праз сучасныя секулярныя тэндэнцыі. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего.